kemampuannya untuk menyisir gelanggang, yang mana atlet, yang mana bukan atlet.